Taʻahine Finemui. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Toʻa Māfimafi. Fakatapu atu Lātūfuipeka, ʻa Maama Mautaimi. Mo e heni fakafofonga mai e fale ʻo. Kole ke ʻuhi ke tau kamata ʻetau lotu. ʻI ai pē kau tōmui, ka nau toki lava mai. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e houalotu mavahe fakaʻosi ē. Ua pē ki ʻapongipongi, siʻi ua pē atu ʻa e taʻahine. Siʻi hono meʻaʻanga ē. Ko ʻene puli ʻaupito ia ʻi he fale lotu. Mau kei taki pē, kei lākoifie e taʻahine. Koeʻuhi ke mau lave atu ʻa e siʻi hono ʻafioʻanga. Mai mo ʻapongipongi na, hiki fononga. Hangē pē ko ʻetau nofo ʻi he taimi ni, ʻi ai pē ʻaho ke tau māvae ʻo māvae. Fakatapu atu Māfimafi ki he tokoni kitautolu, ko e Laumālie, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e pō ko eni, ko ʻetau pō lotu fakaʻosi. Lotu fakaʻosi, fakatahataha, koeʻuhi ke māvae ʻi heʻene ʻAfio. Ko e kamata leva ʻetau pō lotu. ʻUluaki ʻo e folofola himi, ko e 482, 482, mo kātaki mo e kau hiva. Hili e laʻalaʻa, tō ʻa e ʻuha, ʻave tāmaki ē, ʻi afua, ʻosi e faingataʻa, faingofua, hili e fahamoa, ʻo puke ʻi tāmaki. Hili masiva ai, maʻu koloa. Hili e vaivai, mālohi noa. ʻOsi e ʻinimia, tō mai e ʻofa. Hili e ngāue, mālōlō. ʻA e ʻOtua ʻo ʻeku totonu. ʻI heʻeku ʻefihia naʻa ke fakaʻatā au. ʻA feitaulalo mai ʻo ongoʻi ʻeku lotu. ʻOku lau ʻe he tokolahi, ko hai te ne fakaʻilo mai he lelei? Hiki hake mai koe, ʻe Sihova, ʻa e maama ʻo ho fofonga, ʻo ke ʻai ki hoku loto ha fiefia. ʻOku lahi ʻi heʻenau ongoʻi na. ʻI he taimi naʻa ku fuʻu tupulekina ai ʻa ʻenau uite mo e kava. Kuo lelei, kau tokoto hifo, ʻe au mohe leva. He ko koe, ʻEiki, ʻoku ke feʻunga tokotaha mo ʻeku nofo nonga. ʻĒmeni. Ē, ʻoku ʻoatu ʻaki ʻeku ʻata atu ʻi he pūʻanga kai. He ʻoku tepitepi taʻemuʻa ʻi he fale ʻo Kelotimi ʻa e hiki mavanga mo e fakafetaʻi. ʻE fai kātoanga ʻa e fuʻu kakai. ʻE hoku laumālie, ko e hā ʻoku ke fiemapelu ai, pea ko hoʻo liliki mai hoʻo hohaʻa ko e ʻumaʻā? Tatali koe kia ʻElohimi, he kuo pau ke hoko mai hona taimi, te u fai ʻeku fakafetaʻi kiate ia. Ko hoku fakahāhake mo hoku ʻOtua. ʻE hoku ʻOtua, ʻoku mapelu hoku laumālie. ʻO